Iyi ni radiyo y'ijwi y'Amerika. Ijwi ry'Amerika rigiye kubashikiriza ibiganiro vyaryo mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 ku metero 22. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 mushobora no kudukurikira kuri Facebook na YouTube kuri radio yacu no ku kibanza cacu c'amakuru Westatu akaburungu radio yacu voa.com. Mwiriwe neza nshuti mwese duteramanye muri kumwe na Frederic Nkunikije. Ikaze mwese mu kiganiro muri sanga. Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Je ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri komine Giteranyi aho bitatura. Ndi hano Kampala Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Ntuye muri leta ya Colorado, leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abo batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze urararitswe buri munsi saa 10. Ikiganiro muri sanga cyo munsi turagaruka cyane kuri raporo iherutse gushikirizwa n'ishirahamwe Olukome ivuga ko mu Burundi ibibazo bijanye na ruswa kurya ibiturire eka no kunyuruza amatungo ya leta bibandanya. Ariko imbere yaho twashaka kwibutsa ko uyu munsi ari tariki 6 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2022 ni ukuvuga rero ko haheze imyaka 28 habaye ihonyabwoko mu Rwanda. Uyu munsi rero habaye eka ukwibuka iyo myaka 28 irangiye habaye ihonyabwoko y'abatutsi. Turafite abamenyesha makuru mu masaha imbere bahava dushikiriza amakuru y'ukuntu ibintu byagenze. Turafise Asumta Kaboyi ari Kigali mu Rwanda na Eric Bagirusa ari Kigali mu Rwanda. Hari n'ayandi makuru twakubashikiriza ajanye no kwibuka uyu munsi w'ihonyabwoko. Reka rero tugaruke ku kiganiro cacu muri sanga cyo munsi. Mu Burundi ishiramwe gishinze kurwanya iturire n'isesagurwa ry'ubutunzi bwa leta Olukome yarasohoye raporo mu miseze yerekana ko ikibazo cyo kunyuruza amafaranga cabaye ndanse ko muri iyo raporo yakozwe mu mwaka wa 2021 iryo shiramwe ryatoye ko Burundi bwatakaje imiliyaridi zishika 400 z'amafaranga y'amarundi. Ayo akaba yagiye mu kunyuruza amatungo ya leta eka mu kujya ibiturire eka no mu gusesagura amatungo y'igihugu. Ikibabaje rero nuko muri iyo raporo bavuga ko hariho n'abari mu nzego zo mu butegetsi boba bafise uruhara muri ivyo bintu mu gihe vyo bari ibintu ikibazo gikwiye kwicarirwa. Uyu munsi rero twatumiye bamwe mu bahava badushikiriza cyane ivyo batohoje kandi bongere batubwire n'ukuntu ico kibazo cotorerwa umuti. Mu kanya mu minota nk'itanu turaba turi kumwe na Gabriel Rufiri nabagene akaba ari we mukuru w'iryo shirahamwe Olukome yishinze kugwanya ibiturire eka na ruswa mu Burundi. Turaba turi kumwe kandi na Aimé Pascal Nduwimana akaba ari umukuru w'ishirahamwe MAC no kuvuga Ministère africain de compassion. Reka mbaze abo dukorana niba hari umwe araboneka muri abo. Aimé Pascal Nduwimana muri ngaho? Yego cyane jewe ndabumva cyane. Mwiriwe neza Pascal Nduwimana? Leta ndase kandi tunabaramutse kandi tunashimira. Ni vyiza cyane gose mu kurindira ko mushikantahe Gabriel Rufiri ashika ngaha nashaka mu tubwire ukuntu ku giti cyanyu cy'umu mu bantu bakiri bato mu Burundi eka bashira imbere intwaro nziza bashira imbere eka kugwanya ibiturire no kangurira urwaruka kugira ngo rwiteho inyungu z'igihugu. Iyo raporo mwakiriye gute? Bwa mbere ho turashima ingene abarundi ndetse mbere na leta yanashize ingufu cyane n'ibintu byo kurwanya ibi biturire kuko turabizi iyo ahantu hariho
igiturire akagutera imbere kandi turabizi ko atamajambere ahaba rero ubwa mbere twarashimye gihari leta mvyeyi icyo kintu yaranagikomeje cyane iranashyira imbere ibintu byo kurwanya agasahura itunga hanyuma ikindi nacyo ndetse na kizigenza ubundi we nyene ubwiwe arabivuga akajya ahantu agatembera akaraba ati hano hantu harasahuwe hano hantu haribwe kandi by'ukuri uraze ukacibona yuko ari indongozi by'ukuri bashyize imbere iki kibazo cyo kurwanya aba bantu rero ibyo rero twebwe turabishima kuko turi hano turazunguruka intara turabona ingene biri kandi turabona ko hariho intambwe by'ukuri yego ntawomvuga yuko ati igiturire cyaraheze turabizi ko ari urugamba iyo umuntu ayitanguye ariheba kandi aba ari intambara idasanzwe ariko mugabo turashima ko hariho ukwikosora kandi ukabona ko uwufasha ahanwa arahanwa by'ukuri bitwara bibonye banabatwereka bataba n'abize abanabasahuye ibi rero turashima ku bwa orikome nayo ko ibyo ngo iterere kandi by'ukuri habaye ugukebura umuntu akumva ati tunga ko ari iby'abarundi twese umuntu akumva ati yigejwe aya mabanga ari wawe yigejwe ikigega cyawe ukigejwe guteza imbere abarundi ibyo umuntu aca abishima rero twebwe natwe tuzogira akanya kumbure tuzomushire nawe aduhe iyo raporo umuntu ayisome neza ariko kandi by'ukuri ibi byo kurwanya abasahura itunga ibi by'ukuri biri muri twese n'ikintu turwanya twese kandi ntamwe byoba umuntu akumva yuko amatungo atari bwiwe turashaka twese ko twotera imbere abarundi turashaka twese yuko ibintu twumva ngo byaruswa yuko byohera iki rero kiraba umugambi wicanye idini cyane intara ni kiraba umuntu wese akunda abarundi igihugu afise ubuntu Aimé Pascal Nduwimana amatohoza akumva ati byaragiye agashigikira kumva ati itebure ibisi binamba Aimé Pascal Nduwimana muravuze ko ico kibazo abategetsi bacicariye ivyo nivyo hariho twigoro tutari duke tuboneka ko bariko baragwanya ivyerekeye ruswa n'igiturire ariko utwo twigoro n'utwigoro twatanguye kuva kera cyane gose ariko harashinzwe n'amashirahamwe eka ajejwe kugwanya ibiturire ruswa ariko ivyo bibazo vyagarutse umwanya wose akizero karihe ko utwigoro turiko turakogwa tuzoteba tukagira ico dushitseko icyizere aho nagomba kuvuga ko hajyanye n'ibibazo yuko abantu hatari akigoro ubu rero ahantu hari ubudasa ni uko haba ugukebura hakabamwo urukundo umuntu akumva ariko arakebura atagwanije adatukanye hakaba ukwiyumvira yuko turi hamwe twese kuko by'ukuri imbere nizo haraba amashyirahamwe akebura mugabo birabyo ugasanga iyo nkebuzo yabo ntabwo ari inkebuzo umuntu avuga ngo akunze uburundi arababajwe n'abasahura harabamwo ibyo gushikuza ibyo kurenganya ibyo gukumirana mbere hakabamo akandi kana kari keza rero akigoro cyane ubudasa ni uko hajeho kumva yuko twese turakunda abantu uburundi ubwa mbere haba ukumva yuko ubu butunzi ari ubwa twese ni ukuvuga yaba ubu butunzi kama izahabu ibyacanye agataka hakaba kumva ati ibi ni iby'iwacu twese abarundi kandi ata n'umwe avuyemwo ibisi by'akazi kamwe ibisi by'umugambi we cyangwa nk'abatwara bamwe bakatubwira bati nimurereke mwese bereka ntihagire umuntu abasahura ubu butunzi bwa
zanyu kandi hagaca hava rero ukuvuga ikintu ushizemo kubaha ugukebura ugasonera umuntu naho aba ari inzego cyangwa uwiketswe akegerwa neza agahanirwa hanyuma byanse agahanwa akumva yuko atarenga guhana Pascal Aimé Pascal Nduwimana ni ikintu idosi nahanwe rero guhana ni ikintu gihambaye cyane rwose kugira ngo abantu bakaboko batuzwe. Ndabona n'umushirantahe Gabriel Rufyiri ashitse ngaha. Mwiriwe neza Gabriel Rufyiri. Mwiriwe neza, nagira mbanze ndabasaba imbabazi kuko sinzi ikibazo gihari cy'amarezo n'ubu ndabumva nabi cyane, ndumva bimwe sindabyumva, sinzi ikibazo gihari sindabumva neza, mugabo nibaza ko nza gukurikira n'ibyakunda. Nihagira icyo tuvuze utumvise neza uragisubizamwo, ariko twebwe turakumva 5-5. Ni vyiza cyane rwose, ijwi ryawe yararongorotse. Muranyumva ariko jewe sindabumva cyane, ariko ndagerageza. Numvise bimwe umuntu utumire mwa turiko turasangira ikiyago yashikirije, ariko ndagerageza numve ni hasi numva ko ushobora kumva ibibazo. Ni vyiza cyane rwose. Reka rero tugaruke kuri wewe utubwire cyane cyane icegeranyo washikirije, ishiramwe Olukome ryashikirije mu mwaka wa 2021. Ni icegeranyo kirekire, ariko mu majambo make cyane rwose ibibazo wasanze bihagaze hehe Gabriel Rufyiri? Oya nivyo, twebwe ubwa mbere mubanza mukamenya yuko ishiramwe Olukome rimaze imyaka 20 riri ku rubuga, ririko rirakora ibijanye no gucungera amatungo ya leta. Ndabibutse yuko kandi ibyo tubikora twishimikije ingingo ya 69 y'ibwirizwa shingiro. Iyo rero aba mu ibwirizwa rya kera, aba no mu ibwirizwa ry'ubu, iyo ngingo ntigeze ihinduka, yagumye uri uko nyene. Ivuga yuko ubutunzi bw'igihugu, agace kayo k'iyo ngingo kavuga kati ubutunzi bw'igihugu ni ntakomwakomwa, nta muntu n'umwe afite uburenganzira bwo kubikoresha icyo agomba, uko yokwitwa kose, igiti cyose yoba afite n'icyo ari cyo cyose, ntagira uburenganzira bwo gukoresha ikitarekuriwe, ikitajanye n'ico bwagenewe. Agace k'iyo ngingo kayo ka kabiri kavuga yuko ubutunzi, umunyagihugu wese afite itegeko ryo gukingira ubutunzi. Umunyagihugu wese w'umurundi afite itegeko ry'uko abonye umuntu ariko aronona ubutunzi bw'igihugu aca ahagarara. Niko aho hantu handitse. Gushika ubu Gabriel Rufyiri, mu bintu mwatohoje murabona ko abanyagihugu ubwo ruhara bagumva kandi bashobora kururangura? Yego, abanyagihugu barabikora cyane, kuko n'ikimenyamenya twebwe ntitushobora gukwira ahantu hose, mugabo barabiduhereza tukabikorerako. Aho niho rero nibaza ko mu myaka 20 tumaze turiko turakora, niho ishyirahamwe Olukome ryagiriye ingufu, kuko ibyo turonka tubikora mu banyagihugu no mu gihugu, mbere no mu batwara, kuko abatwara hari igihe nabone babura ingene babigenza baca bituzanira. Ibyo rero nazo turabishima. Iki cegeranyo rero cy'uyu mwaka nova ko ari icegeranyo kigize 20, kuko buri mwaka dusohora icegeranyo. Abokenera kuraba ibyo byegeranyo bubisanga kuri site yacu web, cyangwa bakaza muri biblioteke yacu ku biro aho dukorera, bazobironka bazobibona. Ni ibintu bisanzwe bitanyegeje, kandi niyo tubisohoye tubashorindikiramo muri leta. Nabone nk'ubu ariko badutelefona batuvuga bati ahayi mwararengeje, ahayi ibi nivyo, ariko kandi tuca tubivugana kugira ngo turabe ingene ibintu vyokosorwa. Ibyo rero ni icegeranyo, novuga ko ari icegeranyo gisanzwe dukora, kiretse gusa yuko amadosiye menshi tubona dukora utubona ko atahadashika kubera byinshi bidakosowe. Tugarutse rero kuri ico cegeranyo, mwaravuze ko hariho n'abategetsi eka abantu bafise ibiti bikomeye bashobora kuba bari muri iyo ngeso yo kurya ruswa, kurya eka yo gutanga ibiturire no kurya ruswa. Ivyo bintu byifashe gute muri iki gihe? Nababwiye nimuze kuntunga gato ko hari ibintu ntumva, sinzi ikibazo kihari, kubera iyo hari ibibazo ntumva kuko sinumvise neza, numvise bimwe mu byacikaguje sinavyumvise. Reka ndagusubiriyemwo, muri raporo muravuga ko harimwo mu bantu banyuruza amatungo y'igihugu harimwo abari mu bategetsi. Ico kibazo cakiriwe gute n'abategetsi?
ubu yabarimwo byo harimo abantu bo muri leta benshi mugabo kandi harimo n'abadandaza babikorana nk'amasoko ya leta kenshi usanga kuko murabona muri iki cegeranyo twaravuze ibisata byasinzikaye gusumba ibindi hari igisata kijanye n'iby'amasoko ya leta hari igisata kijanye n'ibyo mu makomine hakaba n'igisata kijanye n'iby'ama entreprise ni ukuvuga amashyirahamwe leta ifitemo imitahe abo bantu barasinzikaye rwose kandi nibo basabwa amafaranga menshi cyane mugabo usanga rero ngaho hose uko ari hatatu amasoko ya leta niyaza ubwa mbere kiretse mu butungane usanga gusa ari ibintu by'imanza mugabo nahone hari biturire kuko muri atwe dukora ku byo gusoma dukora ku bintu byinshi rero ikibazo kihari nkuko muri ko murabivuga ni uko dusanga muri leta barimwo ntitwovuga ngo ni bose kuko harimo nk'abantu bagerageza nk'uburabye nk'umushikiranganji uri hagati mu gihugu urabona yuko uko agerageza uko abikora kose urabona ko agerageza kuraba yuko ubushikiranganji bw'igiturire covanwa mugabo rero ntashobora kubikora nyine ngo bishoboke kuko leta igomba kugira kimwe no kwita solidarite gouvernementale bakabikorera hamwe bose tukabona yuko umwete umushikiranganji uri hagati mu gihugu afise abashikiranganji bose bakurikiye bikagenda gutyo cyane cyane bagakoresha abantu b'abahinga kugira ngo ibintu bigende neza gusumba icyo rero nibaza ko byoshobora gufasha rwose. Gabriel Rufyiri mwavuze ko ishyirahamwe ryanyu rimaze igihe kirekire cyane rwose ritohoza eka abasesagura amatungo y'igihugu eka na ruswa y'imonogoje mu Burundi murafite akizera ko ivyo bibazo bizoteba bigatorerwa umuti naho hari utwigoro muri iki gihe two kubigwanya utwo twigoro two kwibutsa ko twamye tuhari kuva kera ikintu kitagenze neza ni ikihe ko umengo ruswa kurya ibiturire ikagusesagura amatungo y'igihugu byabandanije n'ubu ndabarahiye sindabumvise neza n'ukuri numvise ibice bice murafite akizero ko ibiturire ruswa gusesagura amatungo y'igihugu bizoteba bigatuzwa ico kibazo ivyo bibazo bimaze imyaka myinshi cyane gose kandi nkuko namwe mwabivuze ngira nishure sinzi ko ivyo mpava nishura bizaba bihuye n'ivyo mbajije nagerageje kumva ibice bice sinzi ko mwari mumbajije yuko tumaze imyaka myinshi turi muri urugamba rwo kurwanya ibiturire n'isago ry'amatungo ya leta yuko twadufise icizere ko tubona ko bishobora kuzohera sinzi ko icyo kibazo mwambajije nico kibazo wacumvise duga kwijambo nico nyene yego murakoze twebwe twamana icizere ubu icizero dufise ni ishaka tubona umukuru w'igihugu cy'u Burundi afise ni ishaka tubona umushikiranganji uri hagati mu gihugu bafise tukizera neza yuko iri shaka hamwe ryobaho ryobandanya ubutungane bugakurikira bugakora akazi kabwo turibaza neza yuko bishoboka ko igiturire bishobora kurwanywa mugabo icyo n'abandi babwira coco murabona ko leta yagiye muri icyo no kwita la logique du développement ni ukuvuga yagiye mu ntumbero yo ibintu bijanye n'iterambere ntibizoshoboka yuko iterambere rishoboka igihe abantu biba amafaranga ya leta badakuwe muri leta abantu biba amafaranga ya leta bari mu ruhande badakuwe muri leta abantu bari mu bintu by'urudandazwa rw'isukari rw'isima rw'ibitoro n'ibindi bari muri leta badakuweyo ngo baje kudandaza gusa mugabo ntibaze kubifatanya ibyo bizogora ko imigambi y'iterambere tuyishirira rero jewe ndafise icizigiro ni naco gituma mbere murazi yuko nari maze imyaka itari mike hanze ni mu bintu byantumye nyaruka mu bintu byantumye nza nico cizigiro nabonye yuko bishoboka naho biragoye nibyo mugabo kandi birashoboka egome Aimé Pascal Nduwimana mu kanya gatoyi cyane gose umushikirantahe Gabriel Rufyiri yateye akamu gasaba abanyagihugu umunyagihugu wese kuvuga igihe cyose abonye umuntu ariko arya ruswa canke atanga ibiturire ico kintu murabona ari ikintu gishoboka mu Burundi sinzi ko mwabajije jewe sinabumvise neza Aimé Pascal ego ndakumvuga birashoboka kandi bitanatanguye kuko uraze mbere turabona abafashwe bakavuga bati aha twafatiye ibyari byibwe ati n'abantu ati banariye akara igipolisi obere ubutungane rero by'ukuri turabona yuko nk'uko uyu mutumire nawe yizera ati
ati ntawo bitakaza. Turabona ko ari byiza cyane kandi turabona ko abarundi by'ukuri ubu barafashe intumbero kandi baranigishijwe yuko ubutunzi ko ari igwabo. Rero jewe mvuga nti turabona ko intambwe cyane ko iyi ngendo ko ari nziza cyane kandi ko izobana rero turabona ko ari byiza. Tubibutse inshuti mwese ko muriko murabandanya kumviriza iradiyo Ijwi ry'Amerika. Turi kumwe na Elias. Mwiriwe neza? Amahoro neza. Muri hehe ga Elias? Ndi mu Kayanza aho biti Kabarore. Yego, akandi kazina ninde? Ndi kumwe nayo. Duga kwijambo ikibazo cy'imbiro turiko tuvuga kuri ruswa, kurya ibiturire kandi gusesagura amatungo y'igihugu mu Burundi muri raporo iherutse gusohorwa n'ishiramwe Orukome. Duga kwijambo turi kumwe n'abashinga babiri, Gabriel Rufyiri umukuru waryo, tukaba turi kumwe kandi na Aimé Pascal Nduwimana umukuru w'ishiramwe MAC. Duga kwijambo. Murakoze cyane no kuvuga ibintu by'igiturire mu gihugu cy'u Burundi mbona kugira ngo gihere ni impinga ndende si vuba cyane kuko turavye kuva mu 2005 kuduga kuva ku mukuru w'igihugu yahahora avuga ngo ibaye tolerance zero ngo ku bantu barwanya ibiturire ubambe ngo ku bantu barya ibiturire ariko kugeza n'iyi saha tukaba tubona ibiturire mu Burundi byariraye ntitubona ukuntu bizohera kabisa. Gusa barabivuga ku minwa ariko nta gikorwa. Turabye muri mushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu ikintu yari karakora cyari cyo ariko nuko bavuga ariko tugategereza ko hari n'umutegetsi n'umwe yoba yafashwe ngo abazwe iby'igiturire kandi ntahandi biturire bireta ari hariya hejuru mu nzego zo hejuru ko mu bantu bato nta biturire cyane biriyo byatuma ubutunzi bw'igihugu buhungabana. Urakoze Elias. Kuvuga rero ndacyabandanya kandi kazoto gatonyi. Yego. Jewe iyo ndaba aho kuntu Aimé Pascal na Rufyiri badume ngo bavuze ko ngo n'umunyagihugu wese ngaho wari ngo abonye iki giturire ngaze arajya kara ngo bere ngo canke ngo igipore cyangwa ubutungane. Nta muntu muto yo kubaho kakoza nkatwe bato kubaho ngo tubonye runaka nk'akarorero ngo nka Musaneri canke Buramatari canke ngo ari igiturire twobi uwo muntu muto yobivuga yobishikiririza hega yene aho bariko barashaka kuba nk'abatubesha reka nko muri sosumo ukuntu ibiturire byiraye bituma n'isukari itaboneka kandi mu Burundi isukari kugeza n'isaha nta murundi n'umwe akinywa isukari yaba muri Buseko isima tugiye hariya muri yashyirahamwe rihingura ifumbire naho nuko byose n'ibiturire biriho basanga biherera muri bariya abantu bo hejuru. Igiturire mu Burundi mbona kidashobora guhera vuba kabisa abategetsi bo hejuru ari bo biriho mu bantu bato tuzokwamanye n'icyo nk'uko murakoze Elias. Mushiyantahe Gabriel Rufyiri. Elias ari mu Kayanza asa n'uwacitse inkokora avuga ko igiturire kidashobora gutuzwa mu Burundi akavuga ko atamutegetsi n'umwe aba yoba yarari ibiturire amaze gufatwa aho muhavuga ko iki muraja no ku kindi cyimviro ciwe aho yavuze ko bigoye ku munyagihugu asanzwe aja gushikiriza ivyo yabonye kubijanye na ruswa. Duga kwijambo. Jewe sindi ko ndabumva by'ukuri sinzi ikibazo kandi birashika kenshi sinzi rero ingorane amatelefone yanje afise sinzi ndabumvise ikibazo n'amatelefone yose murashaka kuduha iyindi telefone twaba telefone umushiyantahe Elias yariko aravuga ko mu Burundi bitoroshe ku munyagihugu asanzwe aja kurega nk'umutegetsi yabonye ariko arya ruswa. Yavuze kandi ko mu gihe cyose atamutegetsi n'umwe arahagarikwa yoba yariye ruswa ibibazo vya ruswa bizobandanya amuhavuga ko nibaza ko muba murabaza mugenzanje ko sindabumva kuri sinzi ikibazo gihari. Reka Aimé Pascal aduwe kuri ivyo bibazo byose. Ubu nangwe cyane. Okay, ubunye ngo arabumva. Uratwumva mushiyantahe Gabriel Rufyiri? Bumva mugabo ndabumva vraiment ni kure cyane kandi numva ibice bicumengo sinzi ikibazo gihari. Elias umunywanyi w'iradiyo w'Ijwi ry'Amerika avuze ko kugira ngo ibiturire bituzwe abategetsi
bagize uruhara mu kurya ibiturire mu gusesagura amatungo y'igihugu bobanza guhagarikwa, ariko avuga ko ivyo bidashika. Murabona ko ivyo vyoba ari inyishu? Murakoze. Ikibazo ndacumvise ngo muvuze ngo abategetsi ngo ntibahagarikwa ngo kubera kandi ngo aribo barya ibiturire ngo mugashaka umuntu akurikiye ari inyishu. Nibaza ko cyo bari cyo mu kibazo mubajije. Duga kwijambo ego. Jewe nibaza yuko ico ni kimwe mu nyishu nyinshi. Kuri igiturire gifise inzira nyinshi cyane, ibintu byo kwiba amafaranga ya leta bifise inzira nyinshi cyane. Nibaza yuko ubwa mbere nuko ubutungane bukora akazi kabwo, hanyuma abakora ibindi bakabikora. Mugabo niyumvira yuko ubwa mbere ubutungane hagomba kuba icyo twita mu gifaransa le système national de l'intégrité. Ni ukuvuga yuko urwego rwose ku biruraba rugomba gukora akazi kabwo. Aho ushatse kuvuga ubutungane bugakora akazi kabwo, inama nshingamateka igakora akazi kayo, abamenyeshamakuru bagakora akazi kabo, aya mashyirahamwe ashaka gukora akazi kayo, abo mu ntwaro bakora akazi kabo. Umwe wese arakoze akazi kiwe uko bitegerezwa. Ndemeza neza yuko ibiciro bishobora kugabanuka. Mugabo igihe tubona yuko abantu, kuko ntitubeshanye, abantu bari muri leta nibo ba mbere bategerezwa kubanza gukora ibyo guhagarika ibiturire no mu butungane. Ibyo rero bidakozwe ntibishobora gushoboka yuko ibiturire bishobora guhera. Abo rero baby'ibiturire bagomba kubanza kwigizwa hirya icyo twita prevention. Wo gushyira mu munyororo cyonyine ntibikwiye, kuko icyo ni ikintu kiza igihe ibintu byose byaraniranye. Mugabo hagomba kuba bimwe bita gukinga. Reka na Aimé Pascal Nduwimana agira icyo avuze ku byashyikirijwe na Elias, avuga ko bwa mbere na mbere mu gihe badahanye iby'akarorero bamwe mu bategetsi baja muri iyo nyifato yo kurya ibiturire, gusesagura amatungo ya leta atakizogenda. Gire kandi n'icyo avuze kuri ico kibazo cyashikirijwe na Elias, avuga ko bitoroshe ku munyagihugu asanzwe aja kurega umutegetsi yabonye ari mu bya ruswa no kurya ibiturire. Duga ku ijambo mu kanya gato Pascal. Yego cyane, nk'uko uyu mugenzi nawe avuze, by'ukuri turaze, jewe ngoma mvuga turaze muri iyi ntambwe y'iyi leta nshasha, turabona yuko by'ukuri hariho isura nziza. Ubwa mbere ho nshima yuko hariho ukubivuga, kandi uhereye no ku nzego bakavuga bati ibiturire ati turabigwanya, kandi abajeje intwaro mu ndongozi babijya ati ni ngombwa ko bahanwa. Kandi twebwe turanasima ko hariho abahanywe, tukabona mbere yuko by'ukuri hariho n'umutegetsi ahanywe, kandi ukumva ati uyunye twanse yuko hariho ibyo konona amatungo atariziriza. Ubwa mbere ho twebwe turabona tuti iyi bayita intambwe. Gusa hariho akabazo kahari, ni uko umenga byose abantu ati bigire ko hagaca habaha ukwikeka bacanka abandi, ukumva umuntu yuko azoryoherwa akumva ati ibi bintu birakoze kuko bumva ijambo iri zina ry'uyu muntu kanaka karikeka atanahujije nawe ko afashwe. Ibi rero ngomba nse n'uwosinyara, ntihagire umuntu aza yitwaza amazina y'abacanka abandi. Ni rero kwiba ibintu by'ubutungane, kuko umuntu umwiketse ukavuga ngo n'uyu ashobora kuba ari mwaba, ni ngombwa yuko uba waramufashe cyangwa amatohoza akaba akavuga ati uyu muntu yarasahuye amatungo ya leta. Rero ubu rero indacari intango kandi imbere nziza. Twebwe turashima yuko ubwa mbere leta ndongozi nkundikije bavuga bati berekana raba ko atandongozi iriko iriba amatungo yanyu, kandi n'umurongozi wacu aturongoye ni Kizigenza akabyivugira ubwiwe, akaja ahantu akanavuga ati uyu mugambi wa leta
warasahuwe kandi abasahuye hariho abarerekera leta none ibi bintu byagiye hehe iyo ni intambwe nziza hanyuma kandi na Elias avuze ngo nta cyizere afise ngo kubera ngo nta muntu ngo muto ngo yojya kara ngo abantu ngo ari kariba iyi rero iracyari ingorane yacu abarundi igihe utaramenya yuko naho ari ndongozi akorera wewe akorera twebwe ukavuga ati ndongozi twitoreye zitwagutoye ngo utunyonye dutwibe twagutoye ngo utunganye ibyacu ukamukebura byanse ugashyikiriza imbere ati uyu muntu ntabona raba ibi tubatera kamo yuko haba rero ukurereka twese ibyacu amatungo yacu nta muntu ariho ngaho avuga ngo atwara abandi atadutwara ibyacu ibyo sibyo rero Elias abanyakayanza intara zose tujejwe twese kurereka amatungo yacu ku buryo adasahurwa. Ico ni kibazo gihambaye cyane gose turagaruka kandi kuri bimwe mu vuze vyerekeye itangwa ry'amasoko naryo nyene riri mu bintu bisa n'ibirimwo igifungo arivyo birimwo za ruswa ariko imbere yaho reka duha ijambo umunywanyi wacu Jean Long. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza Frederic. Mwiriwe neza muri hega Jean Long? Ndihe Kigali ngara bita ku Mukuye. Ni vyiza cyane gose akandi kazina kawe ninde? Krotus. Duga kwijambo ikibazo cy'imviro turiko tuvuga ku bibazo vya ruswa kugira biturire no gusesagura mutungo y'igihugu mu Burundi muri raporo nshasha yasohowe nishiramwe Olcom. Urafite ikibazo urafite icyimviro? Okay, ikibazo nshobora kukigira cyangwa n'igitekerezo. Yego. Kuko biragaragara neza ko wenda nkatwe hano mu Rwanda ruswa ni ikintu cya mbere cyacuwe ku rwego rugaragara ariko mu kintu kijyanye n'akazi bishoboka ko ishobora kuba ikirimo kuko hari abantu benshi batanga akazi ugasanga aricyo bagendeyeho wenda nkanjye nko ku kazi nkora k'ubwubatsi hari abantu benshi umuntu yakubwira ati ntabwo nzaguha ikiraka wenda utagize akantu ugura se cyangwa wenda utagize icyuma ukareba wenda ukavuga ati mfite kuba nkeneye akazi kandi nkeneye n'amafaranga kuba byose rero mbikeneye ngomba kugira ikintu ndamuha wenda ko ndi bufate kugira ngo ngire icyo ndamura ariko ugatekereza nawe ukavuga ati se umunsi nzayamuha wenda nkagenda nkakora umunsi umwe ishingaruke ntibizaba bigoranye ajya ugasanga ni ibintu wenda bidafite agaciro ahubwo ukavuga ati kugira ngo yo gutanga ayo mafaranga wenda nishimiye akazi reka mbyihorere kugira ngo bimpeshe amahoro aho kugira ngo bizantandukanye na bagenzi banjye cyangwa se nzashwane nawe dupfuye ubusa none ikindi kibazo nakibaza navuga nti wenda ko bishoboka wenda ko hano iwacu ko ruswa wenda iri ku kigero cyo hasi cyane aho mu Burundi kuyitanga se wenda birashoboka ese abayitanga bo ntabwo baba bafite kuko baba baciye mu nzira zinyuranye n'amategeko ese ikindi kibazo nakibazo kiravuga kiti abo bantu barimo kuyitanga ntabwo igihe gishobora kuzagera igihe kuyitanga kwabo kugahagarara noneho inzira bacagamo zikaba atari inzima ibitekerezo byanjye byari ibyo ngibyo murakoze. Murakoze Jean Long ku bibazo mushikirije n'ivyiyumviro mushikirije muvuze ko mu Rwanda ruswa isa niyagabanutse ego nivyo nko mu bihugu byinshi ruswa iriho ariko ugasanga urugero rwayo hari ururi hasi hari ururi hejuru bivuye ukuntu abanyagihugu nyine canke abategetsi bavyifatamwo nashaka rero duhe ijambo mi Pascal ubwambere na mbere turabe ko Gabriel Rufyira azoba twumva agira cavuze ku bibazo bibiri ashikirije mbega abatanga ruswa mu Burundi bayitanga bazi ko uwo bayiha hava yakira bidashobora kubagirira ingaruka mbi mbega abatanga ruswa barayitanga bazi ko bizoteba bigahera bamaze gufata nk'iyo ngeso bazoyivamo gute duga kwijambo Pascal Pascal Nduwima. Yego cyane erega hano twebwe turafise itegeko ry'uko utanga igiturire ucakira ko bahanwa bose ni itegeko giratomoye neza ariko rero hari akabazo ujya muntu agitanga abazirikana yuko uwo avuga ati nogiha aba ari umuntu azi yuko akamufata kandi urumva ko utofata igiturire ugitware ku muntu utazi ataco usana nawe
niyo mpamvu rero habaho rero ukurereka ati nimurabe mbega aya masoko atangwa neza ati byisunze ibi canke ibi bindi rero turavuga neza yuko igiturire n'iyindi ntambara navuze kare ko ari intambara utagwana umwaka umwe imyaka ibiri itatu ngo ibe iheze kandi uzubaze no ku isi nta na hamwe barakijana ijana ku ijana ariko twebwe turavuga ko turi ku rundi rwego vurema rukabije cyane kandi umuntu agacavuga ariko rero turashimira indongozi leta yuko ibibona kandi ikavuga ati dutera imbere abarundi hariho igiturire iyo nayo ni izindi ntambwe umuntu atokwirengagiza iyo ari indongozi abatwara bakabyubaka bakavuga bati twararonse amahoro umutekano twese turi hamwe ariko hariho ikizodutuma atagutera imbere ni ibiturire rero ati umuntu ave hasi abigwanye ibi rero twebwe turafata ko ari intambwe ishimishije yaho abarongozi babivuga kandi bakavuga bati muri twebwe nyene indongozi abajya ibiturire ni mu barari kandi twebwe jewe ndi ngaha amakuru nama ndayarabira hafi ingendo zakizigenza amanama akora hariho abafashwe rega hariho n'abakuwe hakaba ukubogozwa ibyo ntibyaba kandi bagasurinya neza uyu muntu yagomba ati afise amakosa yo kunyonyeza itunga rya leta iyo ni intambwe rero ego reka nicyo kibazo abishima ariko gatoya hariho ikintu ngomba ko nosurinya neza ni iri jambo ry'uko umuntu azobona yuko bafashe abajya ibiturire hagati haba ukwikekana akaba mbere n'amazina kanaka ibyo rero nabyo si ibyo kuko umuntu ushobora no kuvuga uti yoba abijya amatungo afise ubirekere ubutungane amatohoza ibyo kwikeka abantu utabafashe ibi rero ni amakosa twebwe make turavuga tuti aya mazina kuvuga ngo aba n'aba utabafashe ni amakosa kandi n'icyaha ucutaka abantu egome ico ni ikibazo gihambaye cyane rwose ushiga nkahe Aimé Pascal Niwimana nakacavuye ngaha adakuwe sibyo ico ni ikibazo gihambaye cyane rwose ushikirije ariko reka tusubire kwa Gabriel Rufyiri tumve ko yoba ashobora kutwumva neza cyane kurusha umushiga ntahe ya telefone mu kanya Jean Longue yavuze ko yabaje ikibazo gihambaye cyane rwose kuko nk'uko bishikirizwa no muri raporo mwagize kenshi na kenshi usanga abavugwa ari abatanga ibiturire mbega ababitanga bobo ntibaba bari mu makosa mushiga ntahe Rufyiri bose bagira amakosa amategeko ubwa mbere nagenda babwire yuko amategeko ari mu Burundi hebwirizwa shingiro n'ayandi mategeko ahana ku bijyanye n'abasahura amatungo ya leta haba mu biturire cyangwa mu kuyiba biciye mu byo baba bashinzwe uwa mbere abibazwa ni umuntu aserukira leta kuko ni umwe twita rodepozitaire de la fonction publique hamwe n'abandi akivuze neza uyu muntu rero afite ubwo bubasha ubwo burenganzira bw'uko ari yashinzwe iby'igihugu agomba kubiziganya akabikingira atabiziganya ngo abikingire kuko igihugu rivuga ni ukuvuga ko abahemukiye igihugu ubu rero ahanwa mu ba mbere mugabo kandi amategeko aragarwa ku muntu bafatikanya umwe twita complice ni ukuvuga rero gutaha igiturire ari uwakira ari no bose bahanwa cyo kimwe mugabo rero nuko bari bivuze iyi raporo dusohora nk'iyi twasohoye ivuga cyane abantu basahura amatungo ya leta abo rero usanga dufate nk'isoko rya leta ryari nko ku miliyari y'amafaranga y'amarundi
baca usanga baciye bariduza bakarisha ku miliyaridi n'inusu ayo urumva aca ava mu giga ca leta. Urumva rero ko umunyagihugu wewe umuntu atari uwo muri leta ajamwo aje gusa kuduza iryo soko kandi bagaca basangira n'uwo muri leta. Urumva rero yuko byose bice biva mu mufuko w'umunyagihugu. Amategeko nk'uko ndabivuga rero aratomoye, bahanwa bose kandi nta n'umwe ataba arimo. Ibyo ni ibintu bigaragara. Ndabakaro gasanzwe nko kuri iri soko ryavuzwe cyane ryo ku Mpanda, ryo kubaka baraje yo ku Mpanda, imiliyaridi zirenga 50, hajya hariho amashyirahamwe yahawe iyo soko. Hariho nk'abantu ibyo twakwita ama-entreprise, amashyirahamwe yaraje gukurikirana ingene yagize ibyigwa ubwa mbere, hanyuma yaraje gukurikirana ingene ibintu biriko birubaka, bimwe bita suivi evaluation. Hariho amashyirahamwe babita refonctionnaire dirija, abo muri leta bari bazuye ngo barabe ingene ibikorwa biriko biragenda. Harimo abantu benshi cyane. Ico ni kibazo gihambaye cyane rwose Mushiyantahe Gabriel Rufyiri. Ni kibazo ico kibazo cyo gutanga amasoko no kurya ibiturire muri ubwo buryo turakigaruka ko, ariko reka tubibutse ko muri komabandanya kumviriza radio Ijwi ry'Amerika isamiranira i Washington DC mu Kirundi mu Kinyarwanda. Turi kumwe na Thierry Ayishakiye. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza Frederic, ndaramukije n'abatumiye. Muri aho murakomeye? Ego ndashima cyane. Muri hega Thierry? Ni Bujumbura mu Burundi. Ego nkuko mwavyumvise turiko tuvuga ku kibazo ca ruswa na ya raporo herutse gusohorwa na Urukome duga kwijambo ikibazo cy'imviro. Turi kumwe na Mushiyantahe Gabriel Rufyiri n'Umushiyantahe Aimé Pascal Nduwimana. Akumbure nkenguruke cyane kuri kino kiganiro, ariko nkengurukira bimwe byimaze mu mutima wanje Gabriel Rufyiri ku buryo budasanzwe yitanga cyangwa amaze n'igihe kirekire yitangamwo gushika naho ubona ko yitanga bimwe byo kwiheba. Ndamukengurukiye, nibaza ko notera kama n'abarundi bose ko twomufatira ko kugira ngo dushobore kugwanira itunga ry'igihugu ko ritwerekeye twese. Tengira ko rero ndanamubaza ikibazo kimwe araza kukinyishura mu majambo avunaguye. Hari uwavuze ati abanyagihugu baze barabishyira habona, baze baravuga baduma urutoki ko babona ariko arasesagura itunga ry'igihugu. Gabriel Rufyiri karabikora abona ko ntatinya, abikora atawe ariko ariyumvira canke uwundi ngo bamugirira nabi. Ico kintu kubwiwe abona abarundi twokora gute kugira ngo kirwanye kirandurane n'imizi, kubera ko bigaragara ko hari ubwoba, ariko kuri karagusahura ntababwiza bagira ubwoba. Ugusahura aje kugusahura utwawe wabwiza guhaguruka nk'umugabo. Kubwiwe babona abarundi bokora gute ho kugwiki kugira abarundi biyumvemo ko iyo ngeso tubwirizwa kuyifata yo kurwana no guharanira itunga ry'igihugu. Gabriel Rufyiri ndamukengurukiye ko n'amahaporo bakora, ariko hari ahantu nshika nkibaza mbega aya maraporo iyo bariko barayasohora barashikira abategetsi cyane cyane ubwe nyakubahwa umukuru w'igihugu. Gabriel Rufyiri yoba arafata akanya ngo amusabe audience babonane amupresente raporo nk'imba ndiko ndumva, ndetse muri iyo raporo nca ngomba kubibaza, muri iyo raporo baba batomora hakabaho igicapu c'ingene igiturire gishobora kurwanywa ikarandurana n'imizi, kuko leta iragira politike yayo muga amashirahamwe mwe nayo adafite ahantu namwe yegamiye. Aratomora neza ati kugira ibi bintu biranduranwa n'imizi twebwe ataho twegamiye tubona mwokora gutya, bagakorana dokima ibaho leta kumbure ikayikorera ko kumbure no kwitoyikorera ko no musi, ariko ejo hazi ashobora kwiyumvira ko sinzi ahangira Gabriel Rufyiri aza kwanyishyura. Hari umutumire mufise ngaha yitwa Pascal ikintu ariko aravuga ati abanyagihugu bakwiye kubahuka bakabivuga. Kubahuka ni kimwe, ariko hari ikintu mpora nibaza, ujya kwiyamiriza ikintu ukiyama umuntu ejo bukeye ukaza umubona mbere wa muntu yashinzwe hamwe mu mabanga akomeye, utubona umenga wewe witeye ikibazo. Niho bishika abarundi ukamenya umwanya umwe bafite ubwoba. Ariko niyumvira nti iyo bariko baravuga ibintu nk'ibi, uyu muntu nimba yegereye intwaro barashobora kwiyumvira bati reka turabe twebwe nk'abategetsi umuntu yavuze kino kintu tumuhane koko. Ariko hari aho usanga ibyo bibaho. Nagomba ndamwibarize, hari amakuru yo bafise yuko hari abategetsi babaho
bakadomwa ku rutoki ndetse bakanahagarikwa, bamwe bakabogozwa bagashikwa mu mabohero, ariko ejo bukeye kaza wisanga wa muntu yararekuwe ndetse ashinzwe amwe mu yandi mabanga abanyagihugu bataba bazi, mugabo bagasanga amabanga ahambaye bituma mbere bandanya asesagura ry'atunga ry'igihugu. Murakoze Thierry Ahishakiye, ibibazo vyiza cyane gose. Ubwa mbere na mbere murashima umwete wa Gabriel Rufyiri mu gukora ivyo ariko arakora, hanyuma mukaba mwamubaje n'ikibazo nashaka ndamuha akanya acishure. Ikibazo ca mbere mwamubaje nuko niba aho arashikira abategetsi bakayaga kuvyerekeye raporo, bakayaga n'ivyerekeye ivyo yatohoje. Mushikana Gabriel Rufyiri, mu kanya gatoye cyane gose muze muravuragura amajambo, duga kwijambo. Turayaga ibyo byo no kubabwira ko tubivugana ko nta kibazo na kimwe kihari by'ukuri. Abantu ku ngero z'inzego zose turabivugana ko ahantu tubona hakiri ikibazo ni ingene inyishu by'ibibazo biba biri muri raporo zitorwa, mugabo ibyo turabivugana ko. Ikigira kabiri yavuze ni uko muri raporo turavuga ibikorwa. Mugiye kuraba mu mpera nk'iyi raporo twagize igizwe n'impapuro zishika 57, turavuga rero neza na neza ibyo kugwa nabo bikora. Ibyo rero byose biba birimwo, nta raporo n'umwe dusohora kuko twebwe ntituvuga gusa kugira ngo tuvuge bibi, tuvuga ibibazo bihari n'ingene byotora umuti. Ibyo turabivuga cyane, ingene byokorwa. Hanyuma muti abanyagihugu nibyo barafise ubwoba, biraboneka, mugabo kandi bagomba gukera ubwoba kugira ngo, kuko meje kubabwira mu bigo shingiro dufate kumwe bamwe twari tuvuze le détenteur de l'autorité publique, aba bafite autorité bagomba kumva yuko bafite kuza mu bambere, ni ukuvuga abasuku b'abanyagihugu ko ari bo bambere bashobora kurwanya icyo gituma. Mugabo abanyagihugu nabo nk'uko nabivuze mu bwashingiro mu ngingo 37 bahubwo bubasha bagomba nabone kubikwa kandi bakingira itunga ry'igihugu. Batabikoze ni ukuvuga ko badakoze ibyo amateka bagomba ko abategeka. Rero mu ijambo rimwe ni uko umwe wese agomba gukora ibyo ajejwe kugira ngo Burundi bwitwe igihugu kirangwamo intwari ibereye. Egome, mu kanya turashikira ikibazo yabajije cerekeye ukuntu nk'ubuhinga canke ibintu mufise mwoshikiriza vyotuma ruswa igirwa umuziro. Ico nico kibazo tuzakurangiriza ko, ariko nagomba mpene ijambo Aimé Pascal Nduwimana nawe nyene ishure ikibazo cabajijwe na Thierry Ahishakiye, avuga ati mbega uwo mwete musaba abanyagihugu mu gihe bagiye kugira ibyo bashikirije bimeze nk'ibirego, hanyuma ugasanga nabo bareze baronse n'ibindi biti, muhamuzi mufise urutonde rw'abategetsi boba banze gufatwa bagirizwa ruswa. Duga kwijambo Aimé Pascal Nduwimana. Yego cyane, hariho akabazo kamwe uyu muvandimwe akishura avuga ati abarundi nibahebe ubwoba, ati badenonse ibibaye kuko naho nyene ari urugamba kandi ari urwa twese. Rero hariho uyu mutumire uyune yaba telefone avuze akajambo kamwe ngo agira ngo yibarize ngo nka twebwe ngo turi impande ngo y'ubutegetsi twegereye. Ako kajambo aba kagobetse nk'ukuntu abarundi twese twegereye ubutegetsi kuko ari ubwo twitoreye. Akonye abara akantagira acomeke ngo nyene kiwe ngo twegereye, nawe arabyegereye kuko yama abyitura hajya aba Bujumbura. Rero akabazo nawe abagiga ati hari abantu uzi ari Bujumbura ngaha, ibiba byose arabizi yuko hariho abamaze kuba babogozwa bakurwa n'itegeko ry'umukuru w'igihugu. Abo sino basubiramwo, si umuntu ari mw'ijuru atabizi, ari Bujumbura arabizi ko ari benshi cyane atize madenesheje. Rero inyishu niyo ubutegetsi naho abarundi twese turabyegereye kuko ari ubwo twitoreye. Murakoze cyane rwose. Tubibutse inshuti mwese ko muriko murabandanya kumviriza iradiyo Ijwi ry'Amerika. Turi kumwe na Araj. Mwiriwe neza? Yes, mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Amazina yawe yose ni ndiga Araj? Ni Mati Araj. Muhereye he? Muri hehe? Mu Bugesera, gihugu cy'u Rwanda.
mu gihugu cy'u Rwanda. Ikaze mu kiganiro muri Sanga, murafite ikibazo, murafite icyumviro, mu kanya gatoya cyane gose turi kumwe n'abashingantahe babiri, Gabriel Rufyiri na Aimé Pascal Nduwimana. Turiko tuvuga cyane cyane ku vyerekeye ikibazo ca ruswa catangajwe muri raporo nshasha mu Burundi. Yego, mbanje gushimira abatumirwa cyane cyane Gabriel Rufyiri kuri iyo raporo yasohoye, ariko jewe iciyumviro cyane ni byiza gusohora iyo raporo, ni byiza, ariko igihe cyose azoba gisohoka amaraporo ariko abantu badomwa ku rutoki ngo runaka na runaka bashoboye kunyuruza itunga ry'igihugu, ngo babafishe abanyagihugu babamenye, ku buryo n'uwundi yari afise n'akangonongono ko kubikora ateshukwe, yumve yuko yihemukiye, ahemukiye n'izina ry'iwe, adashobora gusubira kugira akazaro nka muri leta cyangwa ikindi gikorwa kigira aho gihuriye n'igihugu, n'ubundi babasoma bazoguma bagifise za nguvu. Ikibazo nibaza rero, nashaka kubaza abo batumire, ni gute wa muntu ashikirije wari igiturire wewe bamuproteje mu buryo bw'amategeko? Ni gute jewe umunyagihugu wo hasi nshobora kuvuga ngo runaka yansavye igiturire ngiye gusaba serivisi nemererwa n'amategeko, nzoprotejwa nandi igihe nzotanga runaka bitari muri ya nzira? Je numva bari gushiraho nk'inzira itari directe iterekana ngo ni naka yatanze runaka yuko yashoboye kwiba cye kumwaka igiturire, kugira uwo munyagihugu yumve ko yisanzuye ashobora kwerekana uko ari runaka, mu gihe bitari uko buri gihe abanyagihugu bose bazokwama bafise ubwoba bwo kwerekana babasuma, kuko babasuma bazoba bari hejuru bakora muri izo nzego za leta, bashobora kugira nabo umwanya n'umwanya. Ibibazo byiza cyane gose ahaje, reka duhe ijambo Gabriel Rufyiri bwa mbere na mbere avuge cyane cyane ku vyerekeye uko kudoma ku rutoki abantu bikekwa canke bamaze gutohozwa ko bagize ruswa. Mu kanya gatoya cyane gose muce muja no kuri ico kindi kibazo c'inzira, reka c'ukuntu utanze amakuru nk'ayo kingirwa. Mu kanya gatoya cyane gose munota umwe. Ikibazo abajije ni ikibazo gikomeye, ariko kandi amategeko mpuzamakungu yo kurwanya igiturire ya ONU, amategeko ya Afurika yo kurwanya igiturire, amategeko y'u Burundi, byose birakingira umuntu avuze umuntu yari igiturire. Niyo ubwirirwa gitanga icyo giturire ugaca ufata ibimenyetso byose ukabishikiriza inzego zibijejwe, wewe uba ukingiwe nta na kimwe ubazwa, niko amategeko avuga, kuko uba wafashije. Rero amategeko arabikora, mugabo kubera inguvu abasuma bafise bakoresha ibishyo bwose bushobora kugira ngo abo bantu badenonsa bari bagira ingorane, kuko usanga abo bantu bakoresha amafaranga kandi bakaba bafite amafaranga menshi, ariko uburyo bw'amategeko abo bantu bagira denunciation bagomba kuba bakingiwe n'inzego zikabakingira. Mugabo kubera inguvu z'abasuma biragora kenshi. Mu kanya turagaruka kuri mwebwe Aimé Pascal Nduwimana, ariko reka tubanze duhe ijambo Edouard. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza Frederic. Mwiriwe neza, muri hega Edouard? Muyinga kandi kazina ninde mu kanya gato? Ntakirutimana. Tuga ku ijambo ikibazo cy'iyumviro, turiko tuvuga kuri raporo yasohowe n'ishirahamwe Orcom yerekeye ruswa ku ry'ibiturire no gusesagura amatungo ya leta. Tuga ku ijambo mu kanya gato cyane gose ikibazo cy'iyumviro. Iyo raporo twese twarayibonye kuri ku marezo sose, kandi na son excellence ntahengeshanya kuvuga ko abanyonora itungo ry'igihugu bahari. Gusa ikibazo kihari ni uko abo nyene barinyonora bafite inguvu nyinshi ku buryo kubarwanya biba bitoroshe. Jewe icyo mbona n'icyumviro natanga, mbona ubutungane bukigenga by'ukuri, bukagira ingufu ku bantu bose, ntagire abajagira amategeko komsa abarinyonoye bakamenyekana, naho baba naho yo umwe akamenyekana agahanwa uno munsi, ejo abandi bazotinya ko bazoba babonye yuko uwa mbere yahanwe. Mugabo mu gihe bazoba bafite ingufu nyinshi gusumba n'ubutungane, bizogorana kugira iyo ngeso ishobore gutuzwa. Murakoze Edouard. Kimwe mu bintu bishobora kuba vyotuza ruswa kurya ibiturire no gusesagura umutungo w'igihugu nk'uko Edouard abishikirije, ico kibazo turakigaruka ko mu kanya, ariko Aimé Pascal Nduwimana araje yabaje ikibazo gihambaye cyane gose. Umuntu atanze amakuru ya ruswa arega abatetsi yokingirwa gute, turetse amategeko umushikirantahe Rufyiri yavuga?
reka mbere donke aha nyakubahwa harageze n'aho na son excellence we wenyine atanga akanimero kiwe ibyo byose biri muri iki kintu y'uko iyi nkuru ishikirawe kandi byama byanakozwe aravuga akabashikiranganji mwese n'inzego zose mutange amanimero y'amatelefone yanyu ibyo rero byaranakemuwe rero umuntu afite inkuru arafite ingene ayitanga kandi akanakingirwa ushaka ariko rero ngo umuntu akantu kamwe mu munota umwe ibi bintu byiza biravugwa ku bantu batohoza abasahura itunga rya leta hariho imvugo ngo akagwi k'abasuma batunze inguvu leta ibi bimaze imyaka irenga 10 yama ngo akagwi k'abasuma basumba leta ubu turasabye twebwe amatohoza akorwa ubu turakeneye amazina yabo ari akompanye n'ibyemezo y'uko aribo basahura kuko haca haba ukwitekana amapolemike orikome rero itomore ku maraporo ikora ubizotuzanire amazina yabo n'ibyo bivye murakoze be Pascal Ndubimana reka dusozere duha ijambo umushantahe Gabriel Rufyiri agira icyo avuze cyane cyane ku byabajijwe na bamwe mu banywanyi b'iradiyo ijwi ry'Amerika inzira nyakuri eka ingingo zimwe mu ngingo zikomeye zofatwa kugira ngo eka impanuro canke amateka ashirwaho ashirwe mu ngiro kugira ngo ruswa kurya ibiturire gusesagura umutungo w'igihugu bibe ibintu byo muri kahise bizobe ari ibintu bitakivugwa mu Burundi hokogwa iki hari ivyimviro mushikiriza mu kanya gato duga kwijambo nagira amaze sabe Pascal nyaba abo basuma nyine batamutumye kubavugira ahubwo abari wabivuga kuko twe tumaze imyaka irenga 20 turi muri rugamba natubwire ko ari mu mashirahamwe yigenga natubwire idosiye imwe baba bamaze gukora ko turi mu kiganiro tubwire twebwe mu mashirahamwe y'ibyo turamaze gukora idosiye imwe kuko umenga ahubwo nako kavuga abasuma bamutumye kubavugira je ndico ndiko ndamwumviza n'ibyo numvise hanyuma sinzire ko agira hinyuze n'ibyo mukuru w'igihugu yiriko aravuga ndiko ndamwumviriza numva umengo ibyo mukuru w'igihugu avuga ibyo mushikiranganje wino hagati mu gihugu avuga ibyo umushikiranganje w'uburimyi avuga umengo wewe ntabyumva ahubwo nkatakiba mu Burundi nkarabuvuye nibyo biriko birantanga ibintu numvise ariko aravuga icyo ni cya mbere kigira kabiri kuri kimuvuze twebwe twibaza yuko ibyo kogwa ari ibintu bisanzwe cyane kuko twariko turabivuga n'indi ntumbero mukuru w'igihugu yafashe yuko intwari rero igomba gutsimbatara kandi abarundi bose tukamufasha tukamushigikira mugabo numvise umengo Pascal ntari muri iyo ntumbero yo gushigikira umukuru w'igihugu rero ibintu Pascal Ndubimana yashikirije yavuze ko bakwiye kudoma ku rutoki nk'uko byatangajwe na bamwe mu bakunzi b'iradiyo ijwi ry'Amerika babaje ibibazo icyo ni ikibazo gihambaye cyane rwose nibaza ko tuzogaruka ko Aimé Pascal azoronka akanya ko gusubira gusigura eka n'umushigantahe Gabriel Rufyiri nawe nyene tuzosubira tumutumire turabashimiye cyane rwose ku kanya mwahaye radio ijwi ry'Amerika turashimiye n'abanywanyi bose ba telefonye eka bakaduha nimero zabo tukabaha ijambo turashimiye Fatuma Karara yatunganije ikiganiro turabashimiye mwese mugire amahoro n'umugoroba mwiza